no nagu spordikommentaatorid ikka küsivad, mis tunne on? No, see oleks kõnelda, sükene ebaharilik maratonisõit oli, et ega see esimene ring võttis ikka harjumiseks. Kõigil ilmselt, et mõned kohad oli ikka tõsine suusakross, nagu siin stardis juba hoiatati, aga ega ei, ennem kui ei ole ise üle käinud sealt, et ega ei osanud nagu arvata, et ta päris nüüd selline kross lausa on. Et... Mitmendat korda sa Kõrvemaa maratoni sõitsid? Konkreetselt Kõrvemaad vist teist korda. Tallinna maraton toimub ka siin samas, et siis on mõned korrad ka seda sõetud, et rass on nagu tuttav üldjuhul. Ja, ja noh, lumeolud on vist nagu nad on, et mitte väga suusate ja sõbralikud, nagu ma aru sain. Jah, aga ma tahaks loota, et kõik täna nagu nautsid sõitud, vast keegi nagu korraldajate peale kurjaksega paheks ei saanud, et ega siin ei ole ju midagi teha, et nii palju kui taeva tahad, seda lund on annud, et nii palju teda on ja... Ja ma vaatasin lõpus kiirelt ka enda suusat üle, et midagi hullu ei olnud. No, mitmed korrad tundsid küll, kuidas suus käis vastu kivi ja paar korda koperdasid selle komistik ka, aga iseenesest suusa põhi on täitsa kannatab kriitikat, et võib julgesti sõita ka järgmise maratone, et ei ole hukas midagi. Aga kuidas oli? Konkurents oli tugev või ma sain aru, et panid kohe alguses leekema minema ja ega siin polki rahulikult nautisid loodust? No ikka üritasime poolest ringi, ikka sõitsime koos, et siin vanameister vaatasin esimese ringi järel, Peep Koidu oli pundiseks ja Peeter Kirss oli kellega siin oleme ühel Tallinna maratonigi siin oma vahel nagu rammu katsunud, et ka üritasin just see, et ikkagi selles väikse gruppiga on nagu mõnusam tiksuda, et korda mööda kõik käivad ees, saavad ka natuke tööd teha ja et ka lõpus oli muidugi see, et kui juba nagu nägid, et natuke hakkab vahe tekkima ja maastik läheb nagu mulle sobivamaks ka, et rohkem tõuse ja nii-öelda hamba verele saada, et siis oli nagu raske juba kiirust alla lasta. Et... Kui palju suusakilomeetrid selle aastal muidu kogunud oled? Ma ei olegi seda arvestust pidanud, peaks need numbrid kokku lööma, et ma ei olegi tõesti, kui varasemalt aastatel sai nii kui koolipoisiku täpsusega neid treeningpäevikus järge näppu kaetud, et kui palju ma nüüd ikka treenid olen teinud, siis sellel aastal ju treener vahetus, metoodika vahetus, et kõik ja noh, ma ei ole nii väga treeningpäevikus näppuga järge ajanud, et oleme ikkagi ka palju üritanud enesetunnet jälgida. No nii, igal juhul palju õnne sulle võidu puhul, aga mis on nüüd esimene asi, mida sa peale seda finishit teha tahad? No ma loodan, et sauna on soojalt. Ma lähen nüüd, vaatan sinna. Nagu Eesti mees ikka, kohes sooja sauna. Väike õlu ka. Ei õlut, ei ole siin, mul on vaja koju autoga sõita. No selge, head sauna. Olgu, aitüma. Tõuka, tõuka, libise! Tulge mõnusale talisündmusele! 25. jaanuaril toimub RMK Kõrvemaa suusamaraton. Lastele lastesõidud. Vaata lähemalt jooks.ee. Tule metsa spordi mõnuga! RMK Kõrvemaa suusamaraton.